Kalau lu kagak ngerti, hari ini kita berkelahi. Ya gua ngerti. Ayo. Apa lu gedebok begitu? Dia bener main. Kalau gua bayar. Eh bang, kayaknya gue sanggup. Kudu berdua. Kecil banget, kecil ke orang barangan lu lihat. Ayo udah, gue minta bantuan juga. Hah? Bikin belut. Belut kayak dia. Ayo. Lah, geng daku. Ayo musik mainin. Rumah gua. Gua bilang apa? Kasih masuk. Lu bukan gua mah gila. Kasih mau masuk lagi ya. Ayo. Kaki gua juga tarik payung kata ayam. Mana tuh gua menang kan? Ah, menang. Itu teman lu jatuh. Menang lu kalah. Belakang gonggong apa kalah? Oke, gimana juragan saya boleh masuk apa kagak nyari? Urusan pantun, urusan silat, abang sungguh luar biasa bang. Tapi maaf masih ada cara yang kedua. Bang sopan santun terikat indah dalam budi dan bahasa, meratap hidup melarat lantaran kurang doa. Urusan pantun, urusan silat, abang sungguh luar biasa. Tapi maaf masih ada syarat yang kedua. Jadi urusan keduanya lagunya apaan? Bang si Asem Keranji jatuh di kali angke, harusnya deres kedua bang iring-iringin. Udah bertahun-tahun ada kampung sini lagi rajin mengaji. Sekarang lagu sikenya saya mau dengerin. Jadi urusan keduanya lagu sikenya bang. Lagu sikenya bang. Urusan ngajinya bang. Urusan ngaji. Bang tadi kalau kata abang harusnya deres kurus saya iring-iringin terhalang kayu kayunya si ranting jati. Nah, Kalau emang saat keduanya lagu sikenya yang mau abang dengerin, nih tolong abang dengerin dengan senang hati. Yang mana bang? Ngajinya merdu apa kagak? Merdu apa ora? Bang, kalau kata juragan saya bang, petik mangga bertangkai tiga, kampung babakan nama setunya. Juragan saya bangga, juragan saya bahagia kalau emang ini yang jadi besannya. Juragan saya bang cuma bisa bilang ahlan wa sahlan wa marhaban serta rombongan. Halo baik, assalamualaikum. Waalaikumsalam.